Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Bom gente, já é parte da tarde por aqui, já é pós-almoço, tô iniciando esse vídeo aqui pra vocês já de tardezinha. E gente, hoje é vídeo de limpeza e organização da casa, vou trazer vocês pra mais um dia aí comigo. Até que tá fácil hoje, sabe? É mais mesmo assim, varrer, passar um paninho e tá tudo certo. Então vou trazer vocês aí pra mais um dia comigo, tá bom? Então, bora pro vídeo! Vou lavar aqui, gente, a loucinha pós-almoço. E olha o tanto de mosca, gente. Aqui tá com muita mosca. Na casa de vocês tá assim também? Gente, meu Deus do céu. Tá tendo que comer e lavar logo, porque tá dando muita mosca. Meu Deus, e é bem nojento, né? Mas vou lavar aqui a loucinha agora que ficou rapidinho. Bem pouquinho. Among the wildflowers, you belong on a boat out at sea. Sail away, kill off the hours. You belong somewhere you feel free. Run away, go find a lover. Run away, let your heart be a guide. You deserve the deepest of cover. You belong in that home by and by. You belong among the wildflowers. You belong somewhere close to me, far away from the trouble and worry. You belong somewhere you feel. You belong among the wildflowers. You belong somewhere close to me, far away from the trouble and worry. You belong somewhere you feel free. You belong somewhere you feel Hey, you're good at making me lose my mind, but I always come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? Gente, aproveitar que eu tava limpando o armário e já apareceu, vou mostrar aqui pra vocês. Olha que coisa fofinha que o marido me deu. Um mini ventilador. Olha que gracinha, gente. Muito bonitinho. Você aperta aqui, ó. Aí ele liga. E fica potente, gente. Ó, desligou. Aí ligou, fica fraquinho. Aí se você apertar mais uma vez, ele fica forte. Gente, olha que gracinha. Amei demais. E bem prático pro dia a dia, né, gente? Tá cozinhando nesse calor que tá fazendo, bota assim, ó, na pedrinha da pia e deixa lá, ó, pegando um ventinho. Muito bom. Ou serve pra qualquer ocasião também, né? Que aquele momento que você tá sozinha também, lendo a Bíblia, deixa lá em cima da mesa, onde você estiver apoiado, pra ficar com ventinho. Gente, eu amei. Gostei demais. Bem legal. E
E é muito potente, gente. Meu Deus. Muito fofinho. We're like the waves on a big blue stormy sea. But still you're the one who brings out the best in me. We're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby, it's never getting boring when we keep aiming for the stars, just you and me. We always get back up again. You and me. Baby, you and me. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. I've been so selfish. Gente, esse ficou o resultado do quarto. Limpíssimo. Tem um solzinho lá fora, ventando. Solzinho batendo no chão. Limpíssimo. E a cama, gente, eu nem mostrei arrumando. Mas já arrumei. Hoje de manhã, assim que eu acordei, troquei a roupa de cama toda. Tá tudo limpinho e cheiroso. E olha como que ficou linda. Peguei a mantinha do sofá e coloquei aqui, ó. Fiz tipo um lacinho na cama. Ficou bem legal, ó. Gostei muito dessa arrumação. Don't need someone to save me. Gente, esse balde aqui, ó, vocês ignorem, tá? É porque de noite, quando a gente liga o ar, a gente gosta de deixar esse baldinho com água, porque deixa o ambiente menos seco, né? E menos úmido também. Menos seco e menos úmido. Não sei se vocês entenderam, mas... mas é isso, gente. Porque quando a gente não coloca o baldezinho com água, a gente acorda tossindo, com a garganta seca, sabe? Com a garganta arranhando. Mas aí eu fiz o teste com o balde, realmente funciona. A gente não acorda tossindo, não acorda com a garganta seca. Pode estar até frio, gente. E ligou o ar, botou o baldinho, funciona. Super funciona mesmo, sabe? Não deixa a garganta arranhando, nem nada. Então, o baldinho fica ali, ó, no cantinho, que a gente tá sempre ligando o ar. Mas é isso, gente. Aí, esse baldinho fica aí por causa disso. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something we would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be jealous.
know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make. Gente, agora já são 5h26 da tarde. Vou passar um cafezinho, o marido acabou de chegar do trabalho. E vou passar um cafezinho aqui agora pra gente tomar. Mas a casa já está toda limpinha e organizada, tá bem cheirosa. Tão bom, né, quando a nossa casa está assim limpinha e cheirosa, né? Agora é só apreciar, e o cafezinho não pode faltar, né? When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I made